الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. N be Ala Taalaa tentu la subhanahu wa ta'ala, ka sali kiilaa baa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa baadiŋolu, n be bisimilla la kotenke ali la programoo to meŋ mu Musilimeyaa Kacaa ti, meŋ ka naa ali ye Radio Gambia koridaa to, aramisa wo aramisa ɲiŋ ɲoŋ tumoo la. Meŋ ka a farandi wo kaadiyaa la, wo le mu ali baadimmaa ti Sheikh Ali Alamin Cham, aniŋ Sheikh Umar Faba Jite, aniŋ ali baadimmaa kemoo Muhammad Surwa Fati. Bii fanaŋ naata wo siidulaa kiliŋo le to. Niŋ n na alfaa meŋ be jaŋ, n na karamoomaa, wo le mu Sheikh Ali ti. Sheikh Ali si baadiŋolu kontoŋ, wo koolaa n si naa duŋ kacaa toomaa to. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala. N be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa n be lamoyiri la bee bisimilla programoo to. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, faasinke moolu ti mennu ka kumoo moyi, i ka bula kendemaa nooma, n be a fo la lamoyirilaalu bee ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake, Sheikh Ali. N baadiŋolu, niŋ ali funtoo be a kaŋ, wo le mu ali la hakili ɲimmaalu ti. N na programme tambilaa, n tarata diyaamu kaŋ meŋ na, wo le mu tondiŋ jakoo ti. Bari n be meŋ bundaa meŋ kono, ko n dalita a fo la ɲaameŋ, wo le mu kiilaa la sunnoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. N be bundaa meŋ to, wo le mu ikhlaasoo ti. Bari wala daameŋ ŋa a taa labanta jee, wo le mu, Sheikh, wo le mu jakoo ti. Muŋ ne mu jakoo ti, jakoo ɲanta bo la waati jumaa le, jaka bolaa la sartoo, jaka boo feŋ wo feŋo la sartoo, n diyaamuta ɲiŋ bee la le tambilaa. N naata diyaamu jakoo la, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kodoo la, kodi kesoo la. A ka bo kodi kesoolu siifaa jumaalu le to, ŋa wolu fanaŋ fo. Kodoolu meŋ ka sayi noo to fanaŋ. Aniŋ jakoo ka bo jee ɲaadii le. A ka munta ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu tambindi le n na kacaa tambilaa. Bii n lafita meŋ na fanaŋ, baawo walaadaalu fanuta le. N te walaabaalu bee la hakkoo dii noo la ko a be laariŋ kafaalu kono ɲaameŋ. Bari inshallah, n lafita le ka feŋ taa jee meŋ ye a loŋ ko, tumandoo lamoyirilaa wo si a wasa noo, inshallah. A si a la Ala batoo ke a la, a si a la jakaboo ke a la, a si a loŋ, a ye a tara a maŋ duŋ wo kisikisiroolu kono mennu ye a loŋ ko, wolu mu londi kuwo dammaa le ti, taaliboolu dammaalu teema. Tumandoo, Ala maa Ala ye n deemaa. Sheikh, bii n na kacaa be dendiŋ meŋ na, wo le mu jakoo meŋ be dendiŋ beyaŋo la. Saayiŋ n lafita ɲininkaari foloo meŋ ke la, wo le mu, muŋ ne mu beyaŋolu la siifaalu ti, beyaŋolu meŋ ye a loŋ ko jakoo si bo noo jee. Baawo beyaŋ kankewolu wo siyaa baata. Doolu be wuloolu kono, doolu be suwolu kono. Mennu be suwo kono i siyaata. Bari saayiŋ, muŋ ne mu jakoo ti niŋ n be a fo la, beyaŋ siifaa jumaalu le mennu ye a loŋ ko moo si jakoo bondi? Ɲininkaari fulanjaŋo wo bundaa to, wo le mu wo jakoo ɲanta bo la wo beyaŋo meŋ kono, fo i ye sartoolu soto le baŋ, meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a ɲini, fo n sarti ti jee? A ka munta ɲiŋ ɲininkaari fuloo n be suwaariŋ wo le la. Muŋ ne mu beyaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko jakoo ɲanta bo la itolu le kono? Aniŋ, niŋ a ye a tara jakoo be bo la i kono, muŋ ne mu sartoo ti? Muŋ ne be ke la sartoo ti fo jakoo ye bo i kono? A ka munta ɲiŋ ɲininkaaroo ti. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N be Ala tentu la kotenke subhanahu wa ta'ala. N be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa i ye meŋ fo komeŋ jakoo meŋ be dendiŋ beyaŋolu la, beyaŋ siifaa jumaalu le mu jakoo ɲanta bo la mennu to, aniŋ fulanjaŋo sarti jumaa le fanaŋ be a kunna to le ko jakoo ye bo jee. N be meŋ fo la foloo, jaka, naafuloo walla beyaŋolu to meŋ jakoo ɲanta bo la jee, wo le mu beyaŋolu meŋ mu marayandi beyaŋolu ti, meŋ ka i marayandi na suwolu kono. Wo le mu ninsoolu ti, a tondi ɲonkomoolu ti, i ye a faamu, aniŋ ninsoolu, aniŋ saajiyolu, aniŋ baalu. Bari beyaŋolu doolu be jee meŋ ye a loŋ ko meŋ be ko daakoyoolu, i ye a faamu, meŋ be ko tondi minaŋolu, i ye a faamu, walla kamoolu siifaalu, walla siisewolu, walla buroolu, wolu maŋ ke beyaŋ ti meŋ ye a loŋ ko jakoo be i la i faŋo to. I ye a faamu. Bari silaŋ, ɲonkomoolu, ntolu la jaŋ tumoo doo a si ke noo, wo maŋ siyaa jaŋ, niŋ a be jaŋ fanaŋ. I ye a faamu, meŋ be jaŋ baake le ninsoolu ti, aniŋ beyaŋ meseŋolu, baalu niŋ saajiyolu ti. Wo le naafuloo ti meŋ ye a loŋ ko beeyaŋolu la kori la, meŋ ye a loŋ ko jakoo ɲanta bo la jee. Ninsoolu, ɲonkomoolu, saajiyoolu aniŋ baalu. Yoo, ate fanaŋ, lonnaalu rahimahumullah, ye i tu hadiisoolu la meŋ kiilaa ye i koyindi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka a kende ko, komi ɲiŋ beeyaŋolu fanaŋ keeɲaalu le be i la, i ye a faamu, aniŋ kontoo le be jee, naafukeeta jee to, jakoo si tara jee to. Janniŋ ka futa wo to, foloo foloo i la ɲininkaari fulaɲaŋo si taa wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, komi muŋ sarti le be jee, meŋ be a waajibuyandi la, ko niŋ beeyaŋo fo, niŋ beeyaŋo be alhaaloo ɲaama, woto wo le jakoo be tara la jee to. Foloo foloo, n si a koyindi ko beeyaŋolu, lonnaalu ye a fo rahimahumullah, ka i tu hadiisoo la, kiilaa la hadiisoo, sallallahu alayhi wa sallam, ko beeyaŋolu mu maraɲaa siifaa fula le be i la. Maraɲaa doo be jee, wo le mu beeyaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko ite ka i kanta le. I ye a faamu? Misaali fee, beeyaŋolu le be i bulu, ninsoolu le be i bulu, saajoolu le, ɲonkomoolu, walla baalu le be i bulu. Bari i buka ɲaamaa seŋ i ye. I ye a faamu? I buka tiyakala saŋ i ye, i ye a faamu, i buka domori seŋ i ye. Bari i ka i kanta le. Imma i faŋo le ka i kanta, walla i ye moo le taa meŋ ka i kanta, walla i ka i bula i faŋ ye le ka taa domoroo ke i faŋ ye. I ye a faamu? I ka daaɲoloo ɲini i faŋ ye, i ye a faamu, i niŋ waatoo, niŋ wuraaroo siita, i si naa suwo kono. Wo naa la alhaaloo le. Alhaali fulanjaŋo, wo le i la beeyaŋolu meŋ i ye i mara suwo kono, i buka kantaroo ke de, bari i ye i siti le suwo kono, walla i ye buŋo le sotondi, walla jonkoŋo le sotondi, walla dinkiraa sotondi, meŋ ye a loŋ ko i ye i paaki wo le to, i ye i londi wo le to, i buka taa dulaa to, i la domoroo ka i tara wo le to, i la jiyo ka i tara wo le to, i la feŋo bee ka i tara jee le to. Wo domoroo nak, fo i ka a saŋ ne baŋ, i ye a faamu, fo i ka taa teyi le, i ye a faamu, fo i la sene feŋo doo le mu, wo le ye domoroo ɲiŋ funtindi, i ka naa wo taa ka a dii beeyaŋo ɲiŋ na. A be alhaala foloo, wo le beeyaŋo ti meŋ ye a loŋ ko i buka domori dii i la, bari Ala la laɲinoo kaŋ, ɲaamoolu, tiya ɲaamoolu neŋ, walla ɲaamoo meŋ ka faliŋ, i ka wo le domo banta, imma moo le ka i kanta, waraŋ moo buka i kanta, bari almuhim i ka taa i faŋ ye le, i ka domoroo ke i faŋ ye, niŋ wuraaroo siita i si naa i faŋ ye. Wo beeyaŋ siifaalu meŋ ye a loŋ ko, wolu ka domoroo ke wo alhaaloo ɲaama, wo le mu beeyaŋolu ka meŋ toola saa'ima la. Wolu beeyaŋolu nak jakoo be wolu to le. I ye a faamu? Lonnaalu ye meŋ fo rahimahumullah, ko beeyaŋ wo beeyaŋ meŋ ye a loŋ ko, a ka domoroo ke a faŋ ye le. I ye a faamu? Waranto book, i ka a kanta le. I ye a faamu? I ka a bula le kantaraa ye tara a nooma, a ka tara wo le to fo wulaaroo ye sii a ye seyi naŋ, wo niŋ wo bee le beeyaŋolu be i bulu, wo mu beeyaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko jakoo waajibiyaata jee le. Bari niŋ a tara ko, beeyaŋolu le be i bulu, ninsoolu lem, saajiyolu lem, baalu lem, ɲonkomoolu lemu, i ye i siti le, i ye a faamu, i faŋo le ka domoroo saŋ i ka a dii i la, walla i ka naa domoroo teyi naŋ, walla ka a kati naŋ, walla ka a ɲini naŋ wuloo kono, walla dinkiraa to, i ka a topatoo, i ka a samba naŋ i ka a dii i la, i buka taa dulaa to, i be sitiriŋ dinkiraa kiliŋ ne to, wo jonkomo siifaalu, walla wo beeyaŋ siifaalu, meŋ be jee, wo le mu jaka te wo to. Yaani, naafuloo ɲiŋ faŋo to. Bari nak, bi shart, fo a si ke naafuloo fanaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a tu jee le, i maŋ a wuli business kamma. Niŋ a tara ko beeyaŋolu meŋ i ye i siti buŋ kono, i ye a faamu, i ka i domorindi. Niŋ a tara ko i ye a wuli business le kamma, i ye a wuli juulayaa le kamma, i ye a wuli safaaroo le kamma, pour i si yiriwaa, i ka kiliŋ kiliŋ waafi, i ka feŋ soto jee to. Haa, wo tumoo nak, wo be ke la marchandise faŋo le ti, wo tumoo, hani a tara ko ite le ka i domorindi, hani a tara ko i be sitiriŋ ne, ite le ka feŋo bee dii i la jee to, jakoo be tara la jee to. Bari beeyaŋolu meŋ i ye i bula, a maŋ ke ko i ye i bula business kamma. I maŋ i bula ka a fo ko, niŋ n ye feŋ ke, saama n ka i kiliŋ kiliŋ waafi, walla niŋ waati kari siita, niŋ banna saloo siita n ka i waafi, ka koroo soto jee, i maŋ a ke wo kamma. Bari i ye i bula teŋ doroŋ, i be i bulu, wo tumoo nak, maadaama i maŋ tara sitiriŋ, fo i ka taa domoroo ke banta le ka naa, jaka wo jaka te wo to. Bari niŋ a tara ko lonnaalu ko rahimahumullah, niŋ a tara ko beeyaŋolu meŋ be i bulu, i be i bulu, bari ite le ka i siti i la buŋ kono, i ka domoroo dii i la. Wo tumoo nak, jaka te tara la wo to. Bari nak silaŋ si koroosiroo ke. A si ke noo beeyaŋo doolu be i bulu, i ka domoroo ke banta, i ka tara sitiriŋ fanaŋ. I ye a faamu? Silaŋ baa juubee le, alhaali jumaa le siyaata? Niŋ misaali fee ka kantaroo meŋ ke banta, wo le siyaata, saŋo la ko saŋ kono, misaali saŋ ko kari woorowula, wo bee ka tara bulancancandiŋ ne, wo bee ka tara banta, ka domoroo ke i faŋ ye banta, niŋ wuraaroo siita i seyi naŋ, kari woorowula. I ye a faamu? Karoo meŋ tuta, wo le mu kari luulu, walla wo siifaa, wo le meŋ tuta saŋo koto. Wo dammaa le ka domoroo dii i la. Wo tumoo silaŋ, i la alhaaloo meŋ siyaata, wo le mu domoroo ka a ke i faŋ ye banta le, wo tumoo m be a je la ko jakoo be jee le. Bari niŋ a tara ko i ye i siti, i ka i siti meŋ ke buŋ kono, wo le siyaata, i ka bularoo meŋ ka taa ɲinindiroo ke i faŋ ye domoroo la banta, niŋ a tara sitiroo ɲiŋ, i faŋo le ka i balundi wo to, wo le siyaata saŋ kono. Niŋ kari 7 wo ti misaali bee, walla kari 8, walla kari 9, walla kari 10, wo bee ka ke sitiriŋ ne. I ye a faamu, kari 2 dammaa i ka wo le ke banta domori ɲinoo la, walla kari 3, walla kari 4, walla kari 5, i ka wo dammaa ke banta domori ɲinoo la. Wo tumoo nak, i be a je la ko, kontoo meŋ be konti la, wo le mu hapoo meŋ siyaata, lonnaalu ye a fo teŋ ne, rahimahumullah. Woto ɲiŋ ne mu feebeyaŋolu la kuu ti, ninsoolu le mu, ɲonkomoolu le mu, saajiyolu le mu, baalu le mu, wolu le feŋo ti meŋ jakoo ɲanta waajibiyaa la jee to, aniŋ fanaŋ beyaŋo sarti jumaa le be tara la jee, wala a si ke beyaŋo ti meŋ ye a loŋ ko, i ka i bula le ka taa domoroo ke i faŋ ye, i ye a faamu, i buka domoroo saŋ i ye, walla i buka domoroo dii i la, i la tara dulaalu to, niŋ a tara i be wo le ɲaa, niŋ i ka domoroo dii i la, wo le siyaata saŋ kono, wo tumoo jaka te tara la jee to, niŋ a tara ko i maŋ i kerekere business kamma, i maŋ i kerekere fiiri kamma, i maŋ i kerekere julaa niŋ tinee ɲini la jee. Niŋ i ye a kerekere wo kamma nak, hani a tara i ka domoroo dii i la buŋ kono le, hani a tara i ka domoroo ke, bari sala maadaama sila a be ke la business feŋo le ti, sila meŋ mu kerekeroo ti jee, wo le mu kodoo ti, sala woto niŋ a be wo ɲaama, jakoo be tara la jee to, hani a tara ko ite le ka i balundi. Ɲiŋ ne mu wo ɲininkaaroo la jaabiroo ti. Ala maŋ ko moyi la ate aniŋ ka bula a kendemaa nooma. Hada wallahu taala a'lam. A baraka baake Cheikh, n baadiŋolu, n be Cheikh la bankewo moyi la, Ala maa Ala ye naajoo. Wo le be dendiŋ feŋ na meŋ ye a loŋ ko jakoo la, meŋ be dendiŋ beyaŋolu la. Foloo foloo ŋa ɲininkaa beyaŋ jumaa le meŋ ye a loŋ ko, jakoo ka bo jee. A ye wolu le fo n ye, wo le be dendiŋ beyaŋolu meŋ ye a loŋ ko n ka i malayandi suwolu kono, anduŋ sariyaŋo ye i toolaa teŋ. A be wolu kono, ɲonkomoo, aniŋ ninsoo, aniŋ saajiyo niŋ baa. Beyaŋ doolu be jee, n ka wolu malayandi suwo kono, bari feŋ buka bo wo to. Comme ça, faloo be jee, suwoo be ɲaamiŋ, hani a tara waaliyoo be wo to lonnaalu teema. Wolu bee aniŋ feŋ koteŋolu, niŋ moo ye fenkoo samba naŋ suwo kono, a tondiŋ, minaŋo, a ye wolu too fo. Aniŋ kuu koteŋolu, minnu ye a loŋ ko beyaŋolu lem, i be m bulu suwo kono, marali feŋolu, siisewolu, buroolu, wolu bee jakoo te wolu to. Woto feŋ foloo wo le mu, mennu ye a loŋ ko jakoo be bo la jee, a ye wolu le too fo n ye. Wo le mu ɲonkomoo ti aniŋ ninsoo, aniŋ saajiyo niŋ baa. Yoo, n naata ɲininkaa la, muŋ ne mu sartoo ti, niŋ a ye a tara meŋ be jakoo bondi la wo to, ko ŋa a moyi ɲaameŋ, a ye sartoo fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a ye kontoo sii jakoo ɲanta bo la meŋ to. Fulanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye ke feŋ ti fanaŋ saŋo ye kata a kaŋ. A fanaŋ ye wo soto le, ko kodoo, n tambita a la kodoo to ɲaameŋ. A ye ke feŋ ti fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo ɲaadi, a ka kanta le, wo le mu, a be bulaŋ kenkendiŋ. Meŋ ye a loŋ ko a ka ɲaamoo domo a faŋ ma, i ka a fo wo le ko saayema, a ka bataa. Yoo, fanaŋ, wo beyaŋolu meŋ ye a loŋ ko i be wo ɲaama, a naata i la kiitiyo fanaŋ fo n ye, beyaŋolu ɲiŋ, ka a fo i be talaariŋ, talaa dulaalu le. Beyaŋo doolu be jee, jakoo ka bo i kono. Maanaa ɲiŋ beyaŋolu meŋ a ye too fo jee, ninsoo niŋ saajiyo, aniŋ baa niŋ ɲonkomoo. I ka tara alhaaloo doolu to jakoo si bo noo jee, i si tara alhaaloo doolu to jaka buka bo jee. Alhaaloo meŋ a ye a fo ko jakoo ka bondi jee, wo le mu niŋ a ye a tara beyaŋo ɲiŋ keta beyaŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka kanta le ɲaamoo kono. Comme ça, i ka a samba wuloo kono, a ka taa fayi, a ka naa, a ka domoroo ke. Wo beyaŋolu siifaalu, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko jakoo si bondi jee. Niŋ a tara a keta beyaŋo ti duŋ, i ye meŋ siti suwo kono, i ye a siti suwo kono le, ɲiŋ kamma la a si wuluu, a si yiriwaa, a si nonoo bondi, wo dammaa le be jee, i ka ɲaamoo samba a ye naŋ, a ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko jakoo te jee, wo beyaŋ siifaa, jakoo te jee. Comme ça, niŋ a ninsi siifaa be i bulu, waraŋ wo saaji siifaa, waraŋ baa siifaa, waraŋ wo ninsi siifaa, jonkome siifaa, jakoo te jee. Niŋ a ye a tara a keta ɲonkomoo ti fanaŋ, waraŋ saaji, waraŋ baa, meŋ ye a loŋ ko a be suwo kono le, a be i bulu, bari ate be daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maarii ka a dookundi le puru dunoolu la, ka feŋolu laa a kaŋ, ka sela a koo to, ka senoo ke a la, ka jiibondiroo ke a la, aniŋ wo siifaalu. Wo mu beyaŋolu ti meŋ ye a loŋ fanaŋ ko jakoo te wo to, hani niŋ a ye a tara Maliki kundankoolu wolu ye diyaamoo ke jee. Bari lonnaalu jamaa, wolu ye meŋ fo, wo fanaŋ jakoo fanaŋ te wo to. Amma niŋ a ye a tara beyaŋo be i bulu, i be i bulu, kontoo sii, bari beyaŋolu ɲiŋ i be laariŋ meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye londi businessoo le daa to. Maanaa moo ka taa ka ninsi koorawo saŋ, waraŋ tuma daa a ye ninsi 50 saŋ, waraŋ a ye ninsi 40 saŋ, waraŋ a ye ninsi 100 saŋ. Baawo m bee be Gambia jaŋ ne, moo doolu ka wo saŋ noo le. Bari i buka a saŋ ɲiŋ na puru ka taa kanta, waraŋ ka a bula, waraŋ ka kuu ke a la, i ka a waafi le. Niŋ a ye a tara wo beyaŋ siifaa be moo bulu, a be a bulu suwo kono, a ka wolu le ke. Saayiŋ a ka munta wolu la kontoo be ke la le ko, fiiri feŋolu be ɲaameŋ. fiiri feŋolu be ɲaameŋ, a be ke la wolu le to. A fanaŋ na jakoo niŋ fiiri feŋolu la jakoolu, waraŋ feŋolu meŋ ye landi businessoo kamma, a la jakoo be taa wolu le la karoo la, inshallah. A ka munta ɲiŋ ne mu feŋo ti, Sheikh ye mennu taa a focus kunna sutiyandi. Sheikh Ali, saayiŋ n na ɲininkaari doo be dendiŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ ne be ke la ninsoo la jakoo ti? Ɲoŋ ko moo ŋa ate tu jee ɲiŋ ne kamma, tooɲaa tooɲaa a fanaŋ be beeyaŋolu le kono, mennu ye a loŋ ko jakoo ka bo jee, bari ntolu la Gambia jaŋ, ala sabili misaali, waraŋ dinkiraa jamaa to n na ɲiŋ maafaŋo la jaŋ, meŋ ka ɲoŋ ko moo kafu ɲoo ma fo a ye wo sifaati, tumandoo a buka siyaa baake. Wo le ye a tinna ŋa a je ko, inshallah, ka a foloo ninsoo la, ninsoo la, wo ka soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moo doolu ye ninsi jamaa mara. Wo koolaa, wo kamma la ninsoo, ate ɲanta konti jelu le sii la, puru jakoo se bo noo jee? Waraŋ a be wo le ɲaama fanaŋ, baa, saajiyo, wolu ɲiŋ, mennu ye a loŋ ko i saboolu meŋ tuta jee, wolu ɲanta konti jumaalu soto la, puru moo se jakoo bondi noo jee? Komi i ye a fo ɲaameŋ, ntolu la jaŋ bere be, ɲoŋ ko moo daanaka, niŋ a sotota fanaŋ a maŋ siyaa. I ye a faamu? Bari komi ka a fo jelo la baasa, komi kontoo meŋ be jee, wo le luulu ti. Luulu. Niŋ a maŋ luulu sii, jaka te jee. Ka bo luulu ka taa, jakoo be tara la wo le to. Yoo, ɲoŋ ko moo la karoo la. Yoo, niŋ a bota wo la, wo le ninsoo ti, ninsoo fanaŋ jaka te jee fo niŋ a ye 13 soto. Ninsi kiliŋ be i bulu, ninsi fula be i bulu, ninsi 10, bari ninsi 29 faŋo, niŋ i ye wo faŋo soto, jaka te jee to. Niŋ a ye 13 soto, wo tumoo le jakoo be tara la jee to ka taa. I ye a faamu? Yoo, niŋ i bota ninsoolu to, i naata beeyaŋ meseŋolu to, meŋ mu saajiyolu niŋ baalu ti. Saajiyolu niŋ baalu fanaŋ, jaka te kiliŋ to i kono, fo niŋ a tara ko 40 a ye wo sii. Wo to a juubee, niŋ i ye saajiyo soto meŋ taata 13, walla 13, hani 39 be i bulu, a juubee de sariyaŋo la kuwo, hani 39 wo le be i bulu saajiyolu la karoo la, walla baa la karoo la, jaka te jee to. Fo niŋ 40 timmata. Yoo, wo to n se a loŋ ko a kuwolu sooneyaata baake, baake, baake. Niŋ sariyaŋo la kuwolu juubee, tooɲaa, tooɲaa, Ala ye meŋ laa moolu kaŋ, a sooneyaata. Wo le Ala ye ɲiŋ fo Quraana kono ko, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ala maŋ feŋ laa niyo kaŋ, fo niyo ye meŋ noo. Wo le la niŋ i ye korosi to ko ninsi 13, i ko i ye ninsoo 13, wo koolaa jakoo be waajibi la jee. Bari niŋ hani 29 be i bulu, jaka te jee to. Baalu saajiyo, hani i ye 39 soto, jaka te jee to. Fo niŋ 40 timmata, jakoo ye naa tara jee to. Tooɲaa, tooɲaa, wo kuu ti meŋ sooneyaata baake, baake. Bari wo ɲaa wo ɲaama, i si naa je ko, n na moolu jamaa bi jee ndeysaan, i buka naa beeyaŋolu la jakoo bondi. Tuma doo moo si a fo ko a si ke noo jaŋ, meŋ be wo beeyaŋ siyaa mara la, santoolu to walla wo dinkiraa la, a siyaa la a maŋ siyaa badaa. Hani dinkiraa doo la sootota le. Moolu ka tara i be ko beeyaŋo ka tara i bulu, ninsoo ka tara a bulu, meŋ siyaata 40 ti. Ninsoo ka tara meŋ siyaata 50 ti. I ye a faamu? Hani a tara ko, a si ke noo a bee maŋ ke a taa ti. Bari i si moo kiliŋo je meŋ ye wo dammaa mara. A tili taama bee ti. Bari fo moolu ka wo korosi le baŋ ko ɲanta ka jakoo bondi wo to baŋ. Haa, a si ke noo, a be keeriŋ, bari a si ke noo fanaŋ, jamaa bi jee moolu buka a kuwo ɲiŋ kummaandi baake. Wo to ɲanta ŋa hakkiloo tu wo to baake, baake, baake. Ninsoolu la jakoo ɲanta bo la le. Beeyaŋ meseŋolu fanaŋ be wo le ɲaama. A si ke noo n na jaŋ tuma doo baalu saajiyolu, wo fanaŋ ka a kuluu wo ɲaama, ka a siyandi wo ɲaama, n na jaŋ moolu. A si ke noo a maŋ siyaa i bulu baake. Bari a keta ɲaa wo ɲaama, tuma doo, diyaamoo si futa noo jee. A si ke noo beeyaŋolu tara i bulu. Tuma doo, a maŋ ke i dammaa taa ti. Bari beeyaŋolu meŋ jakasita. Misaali fee, ite ye beeyaŋ 13, ite ye beeyaŋ 10 soto jee. Saaji 10 be ite bulu jee. Ɲiŋ doo ye saaji 25 soto jee. Ɲiŋ doo ye saaji 7 soto jee. Ɲiŋ doo ye wo siifaalu ke keɲoo fo i ye wo kontoo soto. Niŋ wo keta, looɲaa rahimahullah, kiilaa sanaŋ hadiisolu fo meŋ koyita jee to, ka a yitandi ko, komi niŋ a tara beeyaŋolu faŋ, i be ɲaamiriŋ ne, moo kiliŋ taa ti i bee ti. Bari i la kontoo, wo ye sariyaŋo la nisaaboo meŋ sariyaŋo ye a fo, wo le misaali ko niŋ baa kundaa la, walla saaji kundaa la mu, a ye 40 soto. Bari moo kiliŋ taa ti a bee ti. Kuu dantaŋ be jee ɲanta ka wo korosi. Niŋ i denta wo la, wo kuu dantaŋolu, niŋ i denta wo la, wo to moo jakoo ɲanta tara la jee le. I ye a faamu? Misaali fee, foloo foloo, i ka taa kantaroo dinkiraa kiliŋo to. I ye a faamu? I bee ka taa kantaroo dinkiraa kiliŋo to. Fulanjaŋo, i bee ka i miŋ dinkiraa kiliŋo to. Sabanjaŋo, i bee ka jofi naŋ, i ka i laa dinkiraa kiliŋo to. Naaninjaŋo, kantaroo i la biti dulaa, i ka i bee biti dinkiraa kiliŋo to. Luulunjaŋo, wo le mu kantaraa kiliŋ, wo le be i la, wo le meŋ ka ɲiŋ doo kanta, wo le ka ɲiŋ doolu fanaŋ kanta. Wooronjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko tuuraalu meŋ ka i kosi, tuuraa kiliŋ ne ka i bee kosi, i ye a faamu, walla tuuraalu meŋ ka i kosi, i be dendiŋ wolu fanaŋ na le. Wo to niŋ beeyaŋolu be ɲiŋ alihaaloo, hani ninsi kundaa le mu, a si ke ninsi 10 be ite bulu, ninsi luulu be doo bulu, ninsi woorowula be doo bulu, bari kantaraa kiliŋ ne be i bulu. I ye a faamu? I bee ka taa kantaroo dinkiraa kiliŋ ne to. I ye a faamu? Aduŋ tuuraa kiliŋolu be jee, meŋ ka ɲiŋ kosi, wo le ka ɲiŋ doolu fanaŋ kosi. I ye a faamu? Meŋ ka ɲiŋ doolu laaɲoo, wo le ka ɲiŋ doolu fanaŋ laaɲooyaa. A be wo le ɲaama, I bee ka i laa dinkiraa kiliŋo to, aniŋ fanaŋ i la bisitiraa, i ka i bisiti meŋ to, a bee mu dinkiraa kiliŋo ti. I ka i miŋ daloolu meŋ to, walla i ka i miŋ koloŋolu meŋ to, walla i ka i miŋ dinkiraa meŋ to, a bee mu dinkiraa kiliŋo ti. Niŋ wo keta doroŋ, hani a tara i ye meŋ soto 30, 10 dammaa le mu, ɲiŋ doo ye luulu soto, ɲiŋ doo ye wolonwula soto, silaŋ niŋ i ye kafoo je i be 30 soto la le, wo tumoo la ali niŋ soori jakoo bi jee le. Ali be a je la ɲaadii le nak, silaŋ ali be a je misaali fee, niŋ ali ye a loŋ ko ali niŋ soori 30 soto le. Silaŋ ite taa mu jelu, ite taa mu 10 ne ti. Ɲiŋ taa mu jelu, ɲiŋ taa mu wolonwula ti. Ɲiŋ taa mu 20 ti misaali fee. Ɲiŋ taa mu luulu ti misaali fee. Saayiŋ a be wo le konti la silaŋ, moo wo moo ɲanta pasentoo meŋ soto jee de, a tarata niisoo meŋ soto la jee to, ali ye wo talaa ɲoo teema, moo wo moo meŋ siyaata meŋ ti, wo le taa be siyaa la bondiroo ti, a ɲanta ke la wo le ɲaama. Beeyaŋ meseŋo fanaŋ be wo le ɲaama, niŋ a tara ko saajiyolu le be ali bulu, baalu le be a bulu, a si ke nte ŋa luulu le soto jee to, ite ye wolonwula soto jee to, ɲiŋ doo ye 10 soto jee to, ɲiŋ doo ye saba soto jee, ɲiŋ doo ye luulu soto jee to. Niŋ ŋa wolu bee kafuŋ kafuŋ, 14 be timba la le, silaŋ baajii be i la. Niŋ kantarla kiliŋ ne be wolu bee la, aniŋ i bee ka kantaroo dinkiraa kiliŋo le to. Aniŋ fanaŋ i bee ka i miŋ dinkiraa kiliŋo le to. I bee ka i laa dinkiraa kiliŋo le to. Niŋ bitiri bi jee, ka i biti dinkiraa kiliŋo le to. I ye a faamu? Aniŋ tuuraa kiliŋo meŋ ka ɲiŋ doolu kosi, wo le fanaŋ ka ɲiŋ doolu kosi. I ye a faamu? Wo tumoo jakoo be tara la waajibiyaariŋ wo saajiyolu to le, walla wo baalu to. Ŋa a miira buuɲaa bi jee, a si ke i be ka ɲiŋ dulaa koroosi baake, i si moo je ninsi luulu be a bulu koorewo to, i si moo je ninsi wolonwula be a bulu koorewo to, bari ka a je ko nte ka meŋ soto, jaka te wo to, bayiri wo maŋ kontoo sii, jakoo ɲanta bo la wo to. Bari niŋ i ye hakkiloo tu ɲiŋ to ko, niŋ a tara a la koorewo bee niŋ i ye a kafuŋ kafuŋ, a ye 30 soto le, haa, wo tumoo la, ŋa ɲiŋ mankutoo meŋ fo teŋ, niŋ i bee denta wo to doroŋ, i si a loŋ ko jakoo ɲanta bo la jee de. I si kesikesiroo ke, ali ye ɲininkaaroo ke, ɲiŋ bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kummaayaata baake. Bari wo bee, a komi seexoo ye a fo ali diyaamoo to, wo le mu beeyaŋo ɲiŋ, hani a tara ka a ye 30 sii niŋ ninsoolu le mu, beeyaŋ meseŋo hani a ye 14 sii niŋ beeyaŋ meseŋo le mu, jaka te tara la jee to fo niŋ a tara ko a ye saŋo kama le. I ye a faamu? Fo niŋ a tara a ye saŋo kama le, i la soto. Misaali fee, ite ye a soto minkaroo la, i ye a faamu, wo jaka te tara jee fo niŋ minkaroo ɲiŋ muruta naŋ, i ye a soto taarikoo meŋ na, i ye a soto luŋo meŋ na, fo niŋ wo luŋo ɲiŋ muruta naŋ koteke, wo tumoo le jakoo ɲiŋ si tara jee to, i si wo fanaŋ hakkili tu, aniŋ ɲiŋ kuu doolu meŋ be sene feŋolu ti, i maŋ kiliŋ, sene feŋolu ti muloo diyaamoo be futa la, wolu fanaŋ to, jee ne mu domandiŋ ti, Ala maa ali kuwo moyi la, ate niŋ ka bula kendemaa noo. A baraka baake n baadiŋo, ŋa a miira ŋa wo fanaŋ moyi le. Meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ jakoo la, meŋ be dendiŋ beeyaŋolu la. Kontoo meŋ ɲanta bo la jee. Seekoo ye a fo n ɲe le ko niŋ a ye a tara ninsoolu le, ninsoo buka jaka soto, niŋ a tara ninsi 30. Niŋ beeyaŋ meseŋolu le, beeyaŋ meseŋolu fanaŋ buka jakoo soto, fo niŋ kontoo futata 14. Saayiŋ i be wo le landi la sartoolu kaŋ, i si a je ko i si naa jakoo bondi jee. Feŋ doo fanaŋ be jee, wo le mu niŋ a ye a tara moo fula le be dendiŋ koorewo la, waraŋ moo jamaa le be dendiŋ koorewo la. Saayiŋ i be i la jakoo bondi noo la ɲaadii le? A ka meŋ fo n ɲe wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara moo dantaŋ moolu be dendiŋ koorewo la, i bee la ninsoo be koorewo la. I be feŋ dantaŋ ne jiibee la, niŋ wolu timmata, woto i ɲanta jakoo bondi la. A tara i la ninsoolu niŋ i fintita, i bee ka taa dinkiraa kiliŋ ne, ka taa koore, ka taa kantaroo la. Niŋ i fintita, i bi taa miŋ ne, i bee ka taa bara kiliŋ ne to, i ka taa miŋ jee. A be wo le ɲaama, niŋ a ye a tara jofi waatoo siita, i ka jofi naŋ ɲoo la le, i ka naa i laa dinkiraa kiliŋ. Moo meŋ be kunna kantaroo la, wo fanaŋ mu moo kiliŋ ne ti. Anduŋ meŋ ka beeyaŋolu ɲiŋ kosi, wo fanaŋ be koorewo kono jee le, ate kiliŋ ne ka i kosi. Nuŋ fanaŋ biti dulaa fanaŋ mu dinkiraa le ti, a maŋ ke doo ye a biti, a taata ɲina, waraŋ doo, bari a be moo kiliŋ ne bulu, meŋ ye a loŋ ko a be marali la, wo le fanaŋ ka i biti. Niŋ a ye a tara ɲiŋ sartoolu ɲiŋ timmata, beeyaŋo to meŋ ye a loŋ ko moolu be dendiŋ koorewo meŋ na, niŋ ɲiŋ sartoolu timmata jee, woto jakoo ɲanta bo la jee. Jakoo be bo la jee ɲaadii le nak? Mennu ye a loŋ ko itolu le be marali ninsoolu la, itolu la ninsoolu be jee, i ye a négocier, a be ke la ɲaadii ka jakoo bondi, bari jakoo ɲanta bo la wo koorewo to le, kaatu muŋ ne mu, sariyaŋo ka a jiibee le ko feŋ kiliŋ ne mu, hani niŋ a tara nuŋ feŋolu mennu ye i landi jee, i maarii ɲoolu maŋ kiliŋ. Cheikh, pour kana jamfandi baake, saayiŋ muŋ ne be ke la mankutoo ti, beeyaŋo meŋ ɲanta a bondi la jakoo ti, fo ate fanaŋ ye mankutoo soto le baŋ? Maanaa fo, niŋ n taata koorewo to, n be a jiibee la doroŋ, niŋ moo be jakoo bo la, a ye a la koorewo moo wo moo, a ye a jiibee ninsoolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ kendeyaa baake, a ye wolu bondi, waraŋ mennu ye a loŋ ko i dooyaata baake le, a faŋo fee a maŋ jiki i la, a ye i bondi, waraŋ ninsoolu meŋ ate faŋo la ɲaa, i maŋ a ɲaa faa daal, a ye a je ko bari ŋa ɲiŋ bondi n na koorewo to, waraŋ Ntolu la jaŋ tumaŋ doo a ka ke le, ka a fo a ye ko i la ɲiŋ si kaari. Niŋ wo be i la kooree to, i la kooree to yiriwaa la, wo siifaa la, a ye wolu bondi, fo a be ke la ɲaadii le. Muŋ ne mu mankutoo ti beeyaŋolu to, ko ninsoolu to, ko ɲanta a je la ko wo le be jee, wo koolaa ye naa bondi jakoo ti, muŋ ne mu wo ti? Mankutoolu meŋ be wo to, wo le mu foloo foloo, komi Kiilaa alayhi salatu wassalam, kabiriŋ a ye Muaz ibn Jabal kii, radiyallahu anhu, ka taa Yaman, ka taa jakoolu taa jee to. A ye ɲiŋ fo a ye ko, komi niŋ a be taaroo ke la, a si feŋ taa meŋ be teema kunnankayaariŋ. A ko a ye ko, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. I ye a faamu? I la naafuloo, a fooriliŋ baa kataŋo, meŋ jankuta a bee ti i kana wo taa. I ye a faamu? Misaali fee, i ye taa moo la koorewo to, a la suturaa baa be jikiriŋ a la, i kana wo taa. I ye a faamu? Bari fanaŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la fanaŋ feŋo meŋ ye a loŋ ko i ye meŋ fo teŋ, ka bo ninsoo meŋ maŋ ke a ti, misaali fee, ka fo i be wo le bondi la, i ye a faamu, Ala ye a fo, Kiilaa fo hadiisoo la ko, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ala mu mansoo le meŋ jankuta, Ala buka fele feŋ na, a buka feŋ fanaŋ taa fo meŋ jankuta. Woto meŋ be jee, meŋ be bondiroo ke la, a si feŋ bondi meŋ teema kunnankayaata, wo la a kana ke naafuloo bee fooriliŋo ti, bari a kana ke naafuloo fanaŋ bee komankoo ti, meŋ ye a loŋ ko ate faŋo te lafi la, i ye a dii a la. Woto niŋ a be wo ɲaama, a loŋ ko i ka meŋ bondi, i faŋo taa nte. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fanaŋ koroosi kuwolu to, wo fanaŋ be n deemaa la baake. I ka meŋ bondi jakoo to, i taa nte de. Wo kamma la, a loŋ ko Ala le taa mu subhanahu wa ta'ala, Ala le yaamari a la, woto Ala lafita a la ɲaameŋ i si feeroo bee ke i ye a ke wo ɲaama. I kana a je ɲiŋ tuuraa kaari de, walla ɲiŋ saajii kaari, walla ɲiŋ feŋ wo kambata ne baake n na koorewo to, a maŋ ke a ti, waranto a la problème siyaata, walla a buka jofi, walla, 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 i ye a faamu, problème bolu be a la meŋ ye a loŋ ko i faŋo ye wo loŋ jee to, i ko m bata ŋa a bondi pour a si n dahandi, i ye a faamu. Walla i ye a je ko ɲiŋ doo la ate be n kendeyaa baake. Yoo, ate la problème siyaata a la, hani a bi taa beeyaŋolu ka a tu kooma le, walla wo siifaalu, i ko m bata ŋa ate bondi pour a daa si bo jee, wo feŋ maŋ ɲaŋ na ke la. Woto meŋ be jee doroŋ, i ye feŋ bondi meŋ i faŋo be lafi la a la, i ye feŋ bondi meŋ ye a loŋ ko a te ke la naafuloo fooriliŋ baa kataŋ kataŋo ti, i meŋ foorita a bee ti, bari a te ke la fanaŋ naafuloo koomalankoo fanaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dii ite faŋo la, ite faŋo te la, Ala ka a fo Suratul Baqara kono, illa an tughmidu fihi. I ye a faamu? Naafuloo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dii, salaa meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dii i la, tooɲaa i faŋo te a muta la fo niŋ i ye i ɲaa biti. I ye wo keleyaa muta, tooɲaa tooɲaa wo maŋ ɲaŋ na ke la, woto meŋ be jee si hakiloo tu wo to, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu Ala la harijee le ti, niŋ ke kendeyaa le mu, doolu ye ke kendeyaa ke meŋ tambita ite la, ite ye harijee meŋ soto wolu maŋ a soto. I ye a faamu? Niŋ katoo le mu, niŋ a tara hakilidiyaa le mu, niŋ a tara ko durukotoo le mu, moolu ye durukotoo ke meŋ tambita ite taa la, bari Ala ye a dii ite la, a si ke a maŋ a dii wolu la. Woto i si a loŋ ko Ala le taa mu, subhanahu wa ta'ala, pour ka domondiŋ bondi jee to. I ye a jiibee niŋ saajii 14, masalan. Feŋ te jee meŋ waajibita fo saajii kiliŋ. I ye a loŋ wo dooyaata baake. Saajii 14, i ye saajii kiliŋ bondi jee, a fele a tuta 14, 39. Silaŋ a kam de i be meŋ bondi, a maŋ feŋ sii. I ye a faamu? Ninsoo fanaŋ, niŋ ninsi 30, i ye a faamu? I be meŋ bondi la jee faŋo, i be bondi la kiliŋ doroŋ, i be wo bondi la. Wo kiliŋo ɲiŋ fanaŋ be ke la saa kotoŋ, misaali fee. I ye a faamu? Niŋ a be ke la ninsoo ti meŋ ye a ko sanji kiliŋ a ye wo le soto. Niŋ ninsi 30 le be i bulu. I ye a faamu, i be meŋ bula, ninsoo meŋ be sanji kiliŋ a ye wo le soto. Niŋ i ye wo juubee, wo dooyaata jaw ke tooɲaa tooɲaa, niŋ i ye a peese Ala ye harijee meŋ dii ite la, Ala ye kayiroo meŋ ke ite ye. Pour i fanaŋ ye feŋ bondi ka Ala tentu a la, ka Ala jayi a la, wo te feŋ ti meŋ ɲanta koleyaa la, niŋ a tara ko liimaaniyaa tooɲaa maa be moolu la sondomoo kono. A baraka baake, a baraka baake, Cheikh Ali, ko i ye a bante ɲaama, a be wo le ɲaama. Jakoo, niŋ musilimoo ye a jiibee ko a tambita n na programme tambilaa to ɲaameŋ, a be wakkili la a la, a ye a bondi. Kaatu tooɲaa tooɲaa, jakoo dooyaata ɲiŋ ti le, moo ye i faŋ bula Ala la yankankatoo kono. Baawo niŋ kodoo le i ka meŋ bo a dooyaata, niŋ beeyaŋo le mu a ka dooyaata. Pour que wo naa tu jee, a si ke noo niŋ i ye a tu jee fanaŋ, wo beeyaŋo i te taa wo domo la, a te i nafaa la. Wo koolaa i be naa meŋ soto la a la yawmal qiyaama, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, kaatu ŋa a tambindi Cheikh na kacaa doo kono jaŋ. Ko moo wo moo niŋ a ye a tara jakoo ɲanta dii la, no, ate maŋ jakoo bondi. A la wo jakoo ye, niŋ kodoo, i be yelemandi la ka ke paasirilaŋo ti. Beeyaŋolu, i be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, yawmal qiyaama i be naa i ka a junku. I ye a loŋ, mu yankankati baalu le ti. Woto a maŋ jara wo la musilimoo ye i la kaburoo nondi, ye i la kasankewo nondi. I niŋ Ala be beŋ na luŋ meŋ, ite maŋ feŋ tambindi wo to, ko feŋ meŋ ye a loŋ ko a si ke i bulu masiiboo ti, aduŋ Kiilaa ye a bee koyindi le, sallallahu alaihi wasallam. Woto jakoo kodoolu be mennu bulu, i ye wakkili, i ye a bondi Ala kamma subhanahu wa ta'ala, i ye feŋ wo feŋ bondi, ite be wo bondi la le, Ala be a joosee la. A be i la naafuloo yiriwaa la, a be wo ke la jee, a si ke moolu ye dahandi. Sheikh, tondiŋ, wo le ŋa meŋ fo, hani saayiŋ n se moolu suusundi. Musilimoolu jaŋ, problème jamaa be jee, n se solve noo le n na ɲiŋ jakkoolu la. I be a je la ko biibiilaa la, moolu be jaŋ ne, aliyatiimoolu, i faamaaɲoolu faata. Anduŋ i ye i tu karaŋolu la, waraŋ i maŋ moolu duŋ karaŋo la. Niŋ a tara kooree tiyo doolu, aniŋ kodi tiyo doolu, i ye wolu doolu kafu ɲoo ma. I be a ke noo la le. Dulaa doolu be jee saatewolu to, kooree tii fula je jee, fo kooree tii saba. I be wo teema. Niŋ wolu bee ninsoo wutu i la koorewo kono, i ye a dii saatewo la, saatewo ye a lafaa. Moo jamaa se karaŋ jee. Bawo saayiŋ ɲiŋ karambuŋolu lelu be keeriŋ fo. Niŋ i ye a taa, a maŋ jara ite na saate kodoo muumewo bee, moolu ɲanta meŋ joo la saŋo. I ka wo le dammaa sumaŋ, wo le ye a tinna i ka karambuŋ joolandi fo ne. Puru i se moo taa noo, meŋ ye a loŋ ko a se sii la dindiŋolu kunta, itolu se i la haajoolu ɲaa soto. Wo ka naa sii jee, fo i ye fendiyaa. Yoo, bari ka wo meŋ sumaŋ, niŋ i ye a sumaŋ saŋo to, niŋ ite naa le ninsi saba bondi, ali ye a dii la, waraŋ ninsi kiliŋ, a be jooyi baa le taa la jee. Ninsoo daa be ɲaamiŋ bii, a be jooyi baa taa jee. Anduŋ moo kiliŋ kiliŋolu fanaŋ be jee le, mennu ye a loŋ ko i be karaŋo, moolu be jee le, mennu ye a loŋ ko i lafita futuwo la, ɲiŋ jakkoolu se duŋ noo wolu bee kunna le. Moolu be jee mennu ye a loŋ ko i lafita futuwo la, bari futuu naafuloolu maŋ soto. I maŋ soto. Waraŋ kuu doo le ye i muta wo kuwo kono, i maŋ a ke noo. Moolu le be jee lafita karaŋo la, i maŋ karaŋ noo. I maŋ karaŋ noo. Tumandoo meŋ ye i muta faŋ, wo le mu paasoo ti ka taa karaŋ dulaa. Kaatu niŋ i futata karaŋo la, i be karaŋo soto, bari paasoo faŋo maŋ soto. Ɲiŋ ninsoolu se wutu noo le, aniŋ ɲiŋ baalu ka i waafi, puru ɲiŋ kamma i ye ke wolu la. Moolu be laariŋ lopitaanoolu to, kurantoolu lem, musilimoolu lem. Moolu be jee julumandiŋ tiyoolu lem, juloolu ye i muta. Ite baŋ na baŋ, i be ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ musilimoolu ye i la sotofeŋolu kafu ɲoo ma, i ye ɲoo kusonsoŋ, i ye ɲoo ɲininkaa, ɲinnu mu kuu le ti mennu ye a loŋ ko a ke. Baawo ŋa daaniroo fo jaŋ, Seeku, luŋ doo sotota, meŋ ye a loŋ ko mu daaniroo le ti, meŋ ye a loŋ ko Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam maŋ a tentu ko musilimoo ye a ke i la haajoo ti. Bari wo ɲaa wo ɲaa, ŋa a je le sariyaŋo yamfata moo ye, meŋ ye a loŋ ko a ye wandi juloo duni a kuŋo la, ɲiŋ kamma la fitinoo se baŋ, maasiboo se baŋ moolu teema, a ye wuli, a ye a tawusi, a ye taa daaniroo ke, puru ka ɲiŋ kamma ka moolu teemoo dedaa, fitinoo ye baŋ. Ŋa a je ko sariyaŋo dedaa. Sako ite la kodoo meŋ be i bulu duŋ, a jarita i ye a wutu, i ye a dii, niŋ a ye a tara i maŋ wo dii noo Ala kamma subhanahu wa taala, meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo la fenkoo te jee, a to ɲiŋ jaka te jee. Bari i la jakoo meŋ i ye a laa i kaŋ, i ɲanta wo bondi la le noo, i ye a futandi noo Ala ma subhanahu wa taala, a ye a muta, a ye a kuluu i ye, a ye ke i faŋo le nafaa ti yawmal qiyama, aniŋ dahaa niŋ ɲaasumayaa. Wo ɲanta feere la saayiŋ, i ye i daa duŋ wo kuu sifaa. Alamaa Ala ye a soŋ. Yoo, saayiŋ n na ɲininkaaroo be meŋ to, Seeku, fo ŋa a fo ɲaameŋ, nte bundaa le be maanoo la, ka i bee maa. Biriŋ ŋa beeyaŋolu maa ninsoo, ŋa meŋ maa jee ŋa a miira wo kaaɲanta, ka a je ko niŋ i ye ninsi taata fo i ye ninsi 13 soto, kaaɲanta. Woto moo wo moo maŋ wo soto, jakoo te i bulu. Niŋ i ye wo soto, kuu doolu le be i kaŋ, i be ɲanta jelu le bo la tumandoo wo be sooneyaa la. You know, a be wo le ɲaama fanaŋ ninsoo, a to niŋ beeyaŋ meseŋo niŋ i ye 40 soto, saaji 40, waraŋ baa 40, i ye a loŋ i ɲanta a bondi la wo to. Tumandoo niŋ ŋa wo fo, kisikisiloolu doolu meŋ be kono to, inshallah, niŋ i ye a soto waati wo waati, tumandoo wolu be sooneyaa la. Bari i se a loŋ ko wo le mu a la nisaaboo ti, Alamaa Ala ye a sooneyaa. Saayiŋ n lafita naa la daameŋ to, saayiŋ ŋa kodoo loŋ, ŋa beeyaŋolu loŋ. N lafita naa la daameŋ to, wo le mu, Seeku, muŋ ne mu, a to niŋ senefeŋolu, aniŋ yiridiŋ feŋolu, muŋ ne mu itolu la jakoo ti? Aniŋ meŋ ɲanta waajibiyaa la itolu to. Senefeŋolu fanaŋ tooɲaa, lonnaalu wo a le ti rahimahumullah, foloo foloo. I ye a loŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a ye jakoo la kuwolu fo, a ye yiri doolu fo meŋ ye a loŋ ko meŋ be ko tamareelu be ɲaameŋ, i ye a faamu, meŋ be ko ɲoolu doolu be ɲaameŋ, i ye a faamu. Bari bituŋ kuu doolu be jee lonnaalu naata wo le ye fo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye mennu toolu fo, n be jakoo dandi la wo dammaa le to baŋ. Fo duŋ hani a maŋ mennu fo, n si i niŋ jakoo, n si i niŋ ɲiŋ, a ye mennu too fo, n si i niŋ bee ke noo konti kiliŋo ti le baŋ, fo n te ke la konti kiliŋo ti. Almuhim, feŋolu be jee meŋ ye a loŋ ko lonnaalu wo diyaamu jamaa be jee rahimahumullah, lonnaalu ti ma rahimahumullah. Bari meŋ be jee doroŋ, wo le mu feŋolu be jee meŋ ye a loŋ ko sika te jee ko jakoo be wolu to le. A be wolu kono tamarewolu, i ye a faamu. A be wolu kono zabiboo, niŋ i ye a fo zabiboo, wo le mu inaboo meŋ i ye a jandi. Inaboo, a be kitiyaariŋ, i ye a faamu, i ye a bondi kitiyaa to, i ye a jandi, a keta jaata kasi, wo le mu zabiboo ti. Yoo, zabiboo, wo fanaŋ lonnaalu kambenta ko jakoo be jee le, i ye a faamu. Aniŋ ɲoolu, i ye a faamu, jakoo be wolu fanaŋ to. Silaŋ feŋ doolu meŋ ye a loŋ ko, meŋ be ko n na ɲiŋ fii fendiŋolu meŋ ye a loŋ ko n ka i ke, aduŋ i buka maabo noo, meŋ be ko mentaŋo be ɲaameŋ, meŋ be ko, a tondi supame be ɲaameŋ, meŋ be ko, a tondi, ɲiŋ feŋolu meŋ ye a loŋ ko n ka fenke, banaanoolu be ɲaameŋ, i ye a faamu, wolu bee kala duutoolu, wolu bee maŋ ke feŋ ti meŋ jakoo be i faŋolu to, i ye a faamu. Woto meŋ be jee, Ɲiŋ naafuloolu meŋ ŋa i, wala seedefeŋolu meŋ ŋa i fo teŋ. Loonaalu rahimahumullah, kambenta ko ɲiŋ kiilaa ye meŋ fo saŋ, jakoo be wo to le, i ye a faamu, waali be jee ɲiŋ doolu meŋ ŋa doolu to, fo waali be wo doolu to, fo jaka be jee, fo jaka te jee. Bari meŋ sahaata doroŋ, wo le ŋa ɲiŋ meŋ fo teŋ, silaŋ niŋ i taata ntolu la bankoo kaŋ jaŋ, n si a fo ko meŋ be ko tiyoo, i ye a faamu, tiyoolu be ɲaameŋ, suunoolu be ɲaameŋ, saaɲoolu be ɲaameŋ, tubaaɲoolu be ɲaameŋ to, i ye a faamu, jakoo be wolu to le. Silaŋ muŋ ne fanaŋ ye a tinna waaliyo naata loonnaalu rahimahumullah, muŋ ne ye a tinna la waaliyo be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, doolu ye meŋ koroosi, mais ko meŋ ɲanta tara la jee to, pour jakoo ye tara jee to, wo le ye waali. Doolu ko, niŋ i taata ko meŋ to la Malikundaa, Maliku, n si a fo jammoolu la madhaboo meŋ ye a ko Maliku madhaboo le wo ti rahimahullah, wolu ka a je ko, jakoo te tara la senefeŋo to fo a ye kuu fula sotondi. I ye a faamu. Foloo foloo, a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka baluwo londi a kaŋ ne. Komi i si baluu noo a la i sawoo kono. A maŋ ke ko i koriyo kaŋ ti. Bari baluwo si tara loo noo a kaŋ i sawoo to. I ye a faamu. Meŋ be ko tiyoolu be ɲaameŋ, aniŋ wo, meŋ be ko maanoo be ɲaameŋ, aniŋ ɲoolu. I ye a faamu. Sarti fulanjaŋo, Malikundaalu koolu yaa, wo le feŋo ti meŋ si maaboo noo waati jaŋ, a maŋ tiɲaa la. Niŋ n ko maaboroo, a ka meŋ miin, wo le i ye meŋ maaboo, i maŋ a ke firiji kono, bari i ye a maaboo faŋ ye teŋ, a maŋ tara feŋ kono, a si waati ke noo meŋ janfata kari 2, kari 3, kari 4, meŋ siyaata wara a maŋ tiɲaa. Malikundankoolu la madhaboo, i ye ɲiŋ kuu fuloo le muta jee. Ko foloo foloo a si ke feŋ ti meŋ ye a ko moolu la baluwo be dooriŋ a kaŋ. I ye a faamu, moo si baluu noo a la le. Misaali, i si a ke noo kontoŋo ti le, i si a ke noo daasaamoo ti, i si a ke noo siimaŋo ti, i ye a faamu. A tara i be sawoo le, a maŋ ke koriyo ti. Fulanjaŋo wo le a si ke feŋ ti meŋ si maaboo noo. Niŋ i ye ɲiŋ alhaali sarti fuloolu juubee, i ye a faamu, Malikundankoolu la karoo la, i be a je la ko tiyoo, niŋ i ye wo juubee, wo to i be a fo la ko tiyoo, jaka te jee. Bari tiyoo kese kese tooɲaa tooɲaa, i te wo kontoŋ noo la tiyoo la, i te tiyoo ke noo la siimaŋo ti, i te a ke noo la daasaamoo ti. Bari sarti fulanjaŋo be jee, bari wo le ka a maaboo noo, bari tiyoo dammaa, a te ke noo kontoŋo la, a te ke noo siimaŋo ti, komi Malikundankoolu la jeeroo to. A be wo le ɲaama kasoo la karoo la. Kasoo la karoo la, niŋ i ye wo fanaŋ juubee, a ka maaboo noo le, a si kari jelu ke a maŋ tiɲaa. Bari ko fo moo si kasoo ke noo kontoŋo ti, walla a ke siimaŋo ti, walla a ke daasaamoo ti, hani. Kasoo maŋ ke feŋ ti meŋ moo si domoroo loo a kaŋ, a tara i be i faŋ sawoo. Woto, Malikundankoolu ɲiŋ la jooroo ŋa meŋ doolu fo teŋ, ɲamboolu fanaŋ be wolu le kono, i ye a faamu, ɲamboo, a moo te, komi diyaamoo be ɲamboo, bari a te si ne tooɲaa, a si maaboo noo le, niŋ i ye a ke keɲaa doo to. I si a ke keɲaa doo to, i ye a yelemandi, a si maaboo noo a ye mee, aduŋ fanaŋ moo si baluwo loo noo a kaŋ ne, woto jakoo be jee le. Bari meŋ bambata daa wo le mu, lonnaa doolu ko hani, meŋ kummaata, wo le mu maaboroo kummaata jee le, bari wo le sarti doo fanaŋ ke jee, wo le ɲanta ka a si ke feŋ ti meŋ ka sumaŋ. I ye a faamu, lonnaa doolu komi Hanaabiloolu meŋ madhab Hanbali ti, wo le ye a je ko a si ke feŋ ti meŋ ka sumaŋ. I ye a je, woto niŋ a be sumaŋ na, niŋ i be a waafi la, i ka a waafi niŋ sumandiroolu la. I ye a faamu, booto kiliŋ, booto fula, i ye a pooti kiliŋ, pooti fula, pooti saba. Bari ko meŋ ka waafi niŋ kontiroo la, masala meŋ ka, komi ka kese kiliŋ, kese fula, walla diŋ kiliŋ, diŋ fula, komi maanoo, duutoolu be ɲaameŋ, i ye a faamu, i ye a je ko jaka te wo siifaalu to, i ye a, bari niŋ a ka waafi niŋ sumandiroolu la, i ka booto kiliŋ, booto fula, booto saba, booto naani, booto luulu, walla pooti kiliŋ, pooti walla paani kiliŋ, paani naani, wo siifaalu, i ko wo le mu sarti foloo ti. Sarti fulanjaŋo wo le mu a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a si maaboo noo fo waati jaŋ meŋ ye a loŋ ko a te tiɲaa la. Almuhim, niŋ Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wo naata meŋ fo, a ye meŋ bambandi fanaŋ ko, komi n ka a fo sumandiroo le baŋ, a ka sumandi baŋ, walla a ka peesa le baŋ, i ye a faamu, walla ka a je ko a ye ke na baluuraŋo to meŋ loo la meŋ kaŋ noo, a tara m be n faŋ sawoo, a ko meŋ ko ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke daliili meŋ bambanta. A si a je meŋ bambanta daa ɲinnu bee ti, wo le mu a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo si a maaboo noo, domoroo le mu a ti foloo foloo, aduŋ a si maaboo noo le meŋ janfata, meŋ meeta, a te tiɲaa la. So, Sheikh al-Islam rahimahullah, a si a je ko ɲiŋ ne mu kuu ti, meŋ moo si tu kuu to meŋ na, komi feŋ feŋ niŋ domori feŋo le mu, i ye a faamu. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ, i si a maaboo noo a ye mee, a maŋ tiɲaa, a maŋ ke firiji feŋ ti, i maŋ a ke firiji kono tuusi, a ye mee i bulu a maŋ tiɲaa, woto niŋ wo be feŋ wo feŋ to, woto moo jakoo be waajibiyaa la, woto niŋ ŋa ɲiŋ na kumoo je, m be a je la ko, woto kasuwolu, jakoo be jee le. I ye a faamu. Suunoo, i ye a faamu, ɲoo, i ye a faamu, tubaaɲoolu le baŋ, i ye a faamu, wolu bee mu feŋ ti meŋ ko jakoo be waajibi, hani tiyoo, meŋ ye a loŋ ka i sene, jakoo be waajibiyaa la wo fanaŋ to le. Wo le ɲiŋ ne kumoo ti meŋ bambanta. Fulanjaŋo nak, n si a loŋ fanaŋ ko jakoo meŋ be ɲiŋ to, wo le mu silaa tuta i ye a sene ɲaadii le. I ye a faamu. Niŋ a tara ko i la tiyoo, walla i la ɲoo, walla i la tubaaɲoo, I ye a sene sabaa jiyolu la, Ala la jiyo, meŋ ka bo naŋ santo, i ye a sene wolu la. Waranto hani i maŋ a sene wo la, bari jiyo meŋ ka bori naŋ, ka bo naŋ baa kono, waraŋ ka bo naŋ daloo la, daloolu kono ka naa, wo le ka i la jiyo jii bondi. I ye a faamu? Walla koloŋolu le bi jee, meŋ ye a loŋ ko koloŋ ɲiŋ jiyolu le bi jee meŋ ka bo naŋ directly ka naa, i buka feŋ feŋ ke a kunna too la, wo tumoo niŋ wo le mu, sariyaŋo ka a je ko to, niŋ i ye meŋ soto, niŋ a ye nisaaboo sii, meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a la wo khamsat awsuq, niŋ a ye wo sii, wo to silaŋ 10, niŋ i ye a konti, niŋ i ye a konti fo 10, 1 fo 9, wo bee mu ite le taa ti, i ye a faamu, 10njaŋo, wo le mu feŋ ti meŋ ɲanta dii la, wo le ɲanta ke la jakoo ti. Bari niŋ a ye a tara ko, n ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, ite faŋo la semboo le ka a jii boŋ. Misaali ka koloŋo le siŋ. Yo koloŋo le ka jiyo bii wo le to. I ka a jii boŋ. Walla i buka jiyo bii buloo la. Bari pompoo le bi jee meŋ ye a loŋ ko ite le ka a dela jee to. Aduŋ koloŋo le ka ke wo kunna. I ye a faamu, wo tumoo niŋ i ka a jii boŋ wo siifaa le fanaŋ na. Wo tumoo 10o ɲiŋ na talantewo. I ye a faamu. Wo le 10o ɲiŋ na, a la talantewo ɲiŋ, i ɲanta ka wo le bondi jakoo. Niŋ ko mu niŋ 10 le sotota jee, 1 fo 9, wo bee mu taa le ti. 10njaŋo fanaŋ, a la talante foloo fanaŋ, wo mu taa le ti, talante doo ɲiŋ, wo le be ke la jakoo ɲiŋ ti. I ye a faamu? Niŋ a tara ko, i ye ɲinnu meŋ fo, ŋa ɲinnu meŋ fo teŋ, i ye a faamu? Silaŋ, saŋo doo, saŋo kono, i ka a sene niŋ karafuloo bee la. Bi maana, karoo doo be i ka a jii boŋ ne, karoo doo be jee, sama jiyo le ka naa ka wolu jii boŋ. Walla baa le, baa faa le ka naa ka a jii boŋ. I ka silaŋ baa jiibe la, jumaa le siyaata ɲiŋ kono? Meŋ siyaata ɲiŋ kono, m be kiitiyo dii la wo la. Niŋ a tara ko, samaa la jii bondiroo, wo le siyaata ite ka jii bondiroo meŋ ke buloo la, wo le silaŋ, wo la kontoo be wo le taa la. Niŋ duŋ ite la jii bondiroo buloo la, wo le siyaata samaa taa ti, walla wo le siyaata baa jiyo taa ti, walla wo siyaata boloŋo ti, walla daloo ɲiŋ taa ti, wo le silaŋ i la taa m be wo le konti la jee to. Silaŋ niŋ a tara a be wo ɲaama, wo koolaa ɲanta ka a juubee fanaŋ ko, niŋ a tara feŋolu le meŋ ye a loŋ, ŋa meŋ fo teŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ feŋ meseŋolu le mu, meŋ be ko supamee be ɲaameŋ, meŋ be ko banaaɲolu be ɲaameŋ, meŋ be ko ɲiŋ yiridiŋolu doolu meŋ ye a loŋ ko i buka maaboo noo, i buka feŋ ke noo ɲaama. Hani saroolu be wolu le kono, hani jeŋolu be wolu le kono, wolu faŋo maŋ jakoo soto, bari jakoo be sara noo jee waati jumaa le, niŋ a tara ko i ye meŋ soto jee to i ye a waafi le, waafiroo ɲiŋ kodoo buyita, fo a ye nisaaboo meŋ sariya ye a fo, a ye wo nisaaboo sii, wo koolaa naata saŋo kamali i ma, i bulu, i maŋ a domo, wo tumoo jakoo si naa tara jee to. Bari ɲiŋ bee, ɲiŋ feŋ beŋolu meŋ ŋa i fo teŋ, ɲiŋ senefeŋolu meŋ ŋa i fo, i ye a faamu, meŋ be ko tiyolu, i ye a faamu, ɲoolu niŋ wo siifaalu, wolu la sarti maŋ ke ka a fo ko saŋo ye kamali. I ye a faamu? Wolu la sarti maŋ ke saŋo ye kamali, niŋ i ye a sene kari laani kono, misaali fee, kari 5 kono, Ala ye a ke a moota, doroŋ jakoo ɲanta waajibiyaa la jee le. Niŋ i ye a sene kotenke, kari 3, kari 2, kari 4, a moota, jakoo ɲanta waajibiyaa la jee le. Bari niŋ a tara ko, ɲiŋ doolu le mu meŋ ye a ko, komi i ye kodoo le waafi, i ye banaanoo le waafi, i ye kodoo soto jee, i ye menteŋo le waafi, i ye kodoo soto jee, i ye saroo le waafi, i ye kodoo soto jee, kodoo ɲiŋ naata tara i bulu, wo ye nisaaboo sii, wo naata naa tara i bulu fo saŋo kamalita, wo tumoo, jakoo be ke la feŋ ti meŋ be waajibiyaa la jee, bari niŋ a tara ko a maŋ saŋo kamali, jaka te jee to, a naata fanaŋ faŋo, ŋa minnu fo teŋ, wolu maŋ ke feŋ ti meŋ jakoo be jee. Woto ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ si domandiŋo meŋ fo noo jee to, silaŋ meŋ mu miqdaaroo ti meŋ nisaaboo ti meŋ sariyaŋo ye a landi, wo fanaŋ lonnaalu rahimahumullah, i ye meŋ fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye meŋ fo komi laysa fi zar'in, a ko sadaqa hatta, a ko fare bula, a ko hatta yabuga khamsat awsuq. Yaa, khamsat awsuq ɲiŋ, wo le mu saa'o le meŋ ye a loŋ ko wusuqo le mu sumandiraŋo ti meŋ ye a loŋ doo si a fo sinsiŋo. I ye a faamu? Ali mu sumandiraŋo meŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ i ye senefeŋo sene, jaka te jee to fo niŋ a ye khamsat awsuqo sii. Lonnaalu duŋ ko, i ko wusuqo wo le mu ɲonkoma kiliŋo la dunoo ti. Ɲonkoma kiliŋo la dunoo, wo le wusuqu kiliŋo ti. Soto wusuqu 5, wo le ɲonkoma luulu la dunoo ti. Niŋ i la senefeŋo ye wo sii, wo tumoo jakoo si tara jee, niŋ a tara i la senefeŋo maŋ wo sii, jakoo te tara la jee to. Silaŋ niŋ a tara pour ka a samba kontiroo ko kiloo la karoo la, komi kiloo jelu le mu, misaali fee, lonnaalu waati rahimahumullah, bari doolu ko niŋ i ye a sumaŋ kiloo la karoo la, a si taa fo kiloo 612. A si siyaa wo to domandiŋ, a si manki wo to domandiŋ. Bari jamaa jamaa ye a fo ko kiloo 100 fo 600, kiloo 12, taqriban wo maafaŋo la, wo le mu feŋ ti meŋ ye a ko niŋ i la senefeŋo ye a soto, meŋ jakoo ɲanta bo la jee, i si a loŋ ko wo le mu feŋ ti jakoo ɲanta bo la konto meŋ to, woto ɲiŋ ne mu domandiŋo ti, n si meŋ fo noo woto foloo, i si lafaaroo ke, n si naa continuer, wallahu ta'ala a'lam. Baraka baake Cheikh Ali, n baadiŋolu ŋa wo fanaŋ moyi le. Wo le mu mennu mu batolli feŋolu ti, jakoo ka bondi mennu to. Jakoo ka bondi mennu to. A ka munta ɲininkaari labaŋo be dendiŋ wo le la. Cheikh a ye a yitandi ne ko senefeŋolu jakoo ka bo mennu to. Lonnaalu rahimahullahu taala ye meŋ fo, waaliyolu le bi jee. Doolu ye ɲiŋ ne fo ko, jakoo be bo la feŋolu meŋ to, wo le mu feŋ naanoolu meŋ ye a loŋ ko Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye banke a la hadiisoo to. Wolu le be ko la, a be wolu kono, ɲoolu be wolu le kono, ŋa a miira tamarewolu be wolu le kono, aniŋ jabiboo. Jabiboo wo le mu enabu jaaroo ti, jaŋ fanaŋ be jaŋ ne saayiŋ. Doolu ka a taa niŋ i be beŋ na kiŋ taboo la, i ka a kitiyaa, domandiŋ maa a ka timiyaa teŋ. I ka a fo le ko zabiboo. Enaboo fanaŋ faŋo ka soto jaŋ, tumandoo niŋ i taata Kairaba supermarket, waraŋ turntable to, janamaa faŋo la, i ka a je i ka a ke box ndiŋo kono. Niŋ i be a, diŋo ka munta kutu findiŋolu teŋ. I ka a fo le ko enaboo. Yoo, enaboo jaaramaa i ka a fo le ko zabiboo. A te sembee noo la moo bulu. Yoo, wolu, tolu ye a je ko jakoo se bo noo wo dammaa le to. Doolu ye a je ko jakoo se bo noo meŋ to, wo le mu feŋ wo feŋ ne ye a tara moolu ka i baluu a la, i ka a maabo noo. I la baluwo be looriŋ a kaŋ, i ka a maabo noo. Niŋ i ye wo jiibee noo, i se a je ko ntolu la jaŋ maanoolu be duŋ na jee le. Maanoo too faŋ mu hadiisoo kono. Bari a be duŋ na jee le. Tubaaɲoo fanaŋ se duŋ noo jee. Aniŋ feŋ kote kintoolu se duŋ noo jee le. Aniŋ feŋ jamaalu be jee, mennu ye a loŋ ko jaŋ i ka i sene le, i ka i domo, i ka i maabo noo. A be wo le kono feŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka i jandi noo, anduŋ i ka i peesa noo. For example, ɲamboo i ka a jandi noo le, i ka a peesa noo. Wo be wo le kono, tiyoo i ka a jandi noo le, anduŋ i ka a peesa noo. Yoo, ɲiŋ bee mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko wolu saayiŋ, wolu se duŋ noo jee le. Domori feŋolu be faŋo la jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be wo ɲaama. Comme ça, kitiŋ kitiŋo, tumandoo moo te wo maabo noo la, bari i ka a jaa le, niŋ a jaata fanaŋ i ye a maabo, anduŋ fanaŋ i se a domo noo, i se a maabo noo fo waati jaŋ. Anduŋ i se a peesa noo fanaŋ, waraŋ i ye a suma. Wolu bee be a kono, a be wolu kono sosoo. Sosoo be wolu kono la jaŋ, sosoo i ka a jandi noo le, niŋ a jaata, fo a pareeta i se a suma noo, i se baluwo ke noo a la niŋ feŋ koteŋ. Doolu ko hani de, jakoo faŋo be meŋ to, wo le mu ɲiŋ to, feŋ wo feŋ niŋ a ka bo bankoo kono, bankoo le ka a falindi, moolu ka i nafaa a la, jakoo be jee. Woto ye a ti kono ɲamboolu le mu baŋ, pataatoo le mu baŋ, salaatoo le mu baŋ, mentaŋ kitiŋo le mu baŋ, wolu ye a je ko a bee mu jakoo le ti kaatu bankoo le ka a bee falindi. So a ka munta lonnaalu, rahimahullahu, ɲiŋ bee mu kumakaŋolu le ti mennu ye a loŋ ko i taa. Bari saayiŋ a tuta karambuŋolu le bulu, doolu la karambuŋo to, comme ça doolu la Maliki kundankoolu ye meŋ taa, wo le meŋ ye a loŋ ko i ka a domo noo, moolu la baluwo be dondiŋ a kaŋ, i ka a maabo noo fanaŋ. Wolu ye wo ke saratoo ti. Niŋ i ye wo jiibee, ɲoo ka maabo noo, tubaaɲoo ka maabo noo, aniŋ feŋ jamaalu be jee mennu ye a loŋ ko n na jaŋ maafaŋo, i se i maabo noo. Niŋ a tara wolu keta i la seno feŋo ti, anduŋ i ye jamaa soto jee, woto i se a bo noo, ntolu la jaŋ. Ntolu la jaŋ i ye wolu soto. Niŋ n bota wo to, wo le mu sene feŋolu ɲiŋ faŋo saayiŋ saayiŋ puru jakoo ye bondi jee. Lonnaalu rahimahullah ye feŋ doolu fanaŋ sumaŋ jee. A be wolu kono, a ye ke sene feŋo ti meŋ ye a loŋ ko, sene feŋo be ɲiŋ siifaalu le teema. Imma a ye ke sene feŋo ti meŋ ye a loŋ ko, a tondi samaa le ka a jiiboo. A be wo samaa ka meŋ jiiboo, comme ça kintoolu be jaŋ, ntolu la jaŋ. Tiyoo be jaŋ ɲaameŋ. Jamaa jamaa, n dalita meŋ na ntolu la jaŋ maafaŋo, moo buka tiya kunkoo bondi a ka a roosee. Tiya kunkoolu, ɲoo kunkoolu, maani kunkoolu, meŋ siyaata jee wo le mu ɲiŋ ti ko, kodi buka waa kono na samaa jiyo le ka a ke, niŋ samaa jiyo kuntuta a ye loo. Wo niŋ wo be wo ɲaama, a tondi, wo samaa sene soŋ siifaa la, niŋ a taata fo a ye sumandaŋo, luulu si ka a fo meŋ ka awsuq, meŋ taata fo kilo 600, kilo 47 maafaŋ, 12 maafaŋ. Niŋ a ye a tara a ye, woto saayiŋ i be jakoo bondi la jee, bari i be a bondi la jee ɲaadii le, wo le mu 10 wo 10 i ye kiliŋ bondi jee, 10 wo 10, 10 jaŋ i ye a bondi jee, 10 wo 10 i ye 10 jaŋ bondi jee. N na jaŋ wo sooneyaata moolu bulu le, to labaŋ feŋolu faŋo bee ka a ke wo le ɲaama, 10 wo 10 i se kiliŋ bondi jee, alhamdulillah. Jaŋ, Cheikh Ali, i se jaŋ kuwolu tentu baake, meŋ mu jakoo ka koleyaa moolu bulu jaŋ, wo le mu naafuloo jakoo ti. Aniŋ beeyaŋo jakoo. Wo mu jaŋ ko problème baa le ti. Bari senefeŋo jakoo, a buka jakoo faŋo sii ka jakoo bondi jee. I se moo je a la senefeŋo faŋo maŋ jakoo sii, a ye jakoo bo jee. Waraŋ ntolu la Maalikundankoolu la karammoo to, baawo wo le be jaŋ maafaŋ. Feŋo to meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ jakoo fondi wo to faŋ, i se a je ko i ye jakoo bondi jee. N na moolu jaŋ, i ka pataatoo dookuu, musoolu ka mentaŋolu dookuu. Bari niŋ i ye i mentaŋolu niŋ i la ɲiŋ feŋolu dookuu gaadinoolu to, niŋ a pareeta doroŋ i se a je ko i ka jakoo bondi. Hani niŋ a tara kodoo faŋo maŋ a sii, aniŋ feŋo faŋo maŋ a sii, bari i ka jakoo bondi. Wo n se moolu tentu wo la, wo n se a loŋ ko nuutoo siyaa le wo ti, puru ɲiŋ kamma i la diinoo ka a topatoo, aniŋ a la beŋ ɲooyaa ka a kanta, Alamaa Ala ye kayira ke. Yoo, niŋ a tara duŋ, jakoo be senefeŋolu ɲiŋ, i ye dookuwo le ke a kunna. Sariyaŋo mu tilinta baake. Ɲiŋ doo Ala le ye wo jindi moo bee kaŋ. Bari ɲiŋ doo ite fele i ye tarakitoo saŋ, i ye masiŋo saŋ, i ye koloŋo saŋ, i ye boholoo saŋ. I ye dookuulaalu taa, waraŋ i faŋo le be a kono la, i ye ɲiŋ dinkiraa roose, i ye a loŋ saayiŋ i ye bataa ke a kono. Sariyaa maa ye a jiibee, i ye feereo meŋ ke wo kono la, i ye meŋ feŋ a kono la, i ye feŋ talaa i ye jee. Jakoo la ɲaa wo ɲaa, a maŋ feŋ sii. Hani i ye 1000 bondi jee, a maŋ i toora feŋ na. Bari wo ɲaa wo ɲaa, sariyaŋo jiibee baŋ, a ye balafaa meŋ samba naŋ ka tiliŋ moolu fee, a ko saayiŋ ite ɲanta meŋ ke la, 1000 ɲiŋ, i be wo le taa la. Niŋ a tara, niŋ ŋa a muta ko meŋ sooneyaata n na jaŋ maafaŋ saafinoo kandoo, waraŋ sinsiŋo, sinsiŋ 1000 ɲiŋ, i ye a haafu doo, i be wo bee laa la i taa kaŋ, haafu doo meŋ tuta jee, i be wo le taa la i ye a bondi jakoo to. A ka munta ɲiŋ mu wo le. Niŋ a tara feŋ ne meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fuloo bee le ka a maa. Ŋa a muta ko moo ye tubaaɲoo sene la Yundum jaŋ, waraŋ Banjulundiŋ jaŋ. Tiya fewolu be jee le mennu ye a loŋ ko moolu ka i roose le tili kandoo kono. I ka tiyoolu dookuŋ jee, i ka i loo. Bari wo loo dulaa fanaŋ samaa fanaŋ ka jii ntolu la jaŋ. Saayiŋ samaa ate ye tiyo fii, bari biriŋ a ye a fii waatoo meŋ na, roose dinkiraa, bari biriŋ a ye a fii, a niŋ meŋ benta wo le mu samaa. Maa be a maŋ lookuŋ faŋo sii, samaa boyita. Samaa le ye a la tiyo ɲiŋ moondi. Woto saayiŋ ate ɲanta meŋ ke la 1000, a ɲanta wo le bondi la kaatu samaa le ye jamaa ke a la kunkoo to. Bari niŋ a ye a tara samaa bi naa baŋ na, samaa labaŋ, n si a fo October labaŋo, ate ye tiyo fii doroŋ samaa kuntuta. Samaa jii kiliŋ ne keta a kaŋ, a maŋ tambi fula la doroŋ a kuntuta. Wo too bee a ye a jiiboŋ ne fo tiyoolu ɲiŋ moota, wo teemanta, tubaaɲoolu ɲiŋ moota, wo teemanta. Anduŋ a ye jakoo nisaaboo, wo leŋ kontoo meŋ ye a landi jakoo la, a ye wo sii. Saayiŋ, sariyaŋo be meŋ dii la a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate be haafu le bondi la, wo le mu 1000 la haafoo, a be wo le taa la a ye a bondi. Ɲiŋ bee mu sooneyandiroo le ti, aniŋ tiliŋo, meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye a taa ka a dii moolu la jakoo la kuwo to. Cheikh Ali, a ka munta ɲiŋ ne mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ, tondiŋ senefeŋo. Saayiŋ n lafita meŋ ɲininkaa la, muŋ tuma leŋ senefeŋo la jakoo ate be bo la? Baawo ŋa a loŋ kodoo to, ko saŋo fo saŋo ye yelema. Saŋo ye yelema. Niŋ i ye a soto ɲinaŋ fo jaari ɲiŋ ɲoŋ to mu. Ŋa wo le loŋ kodoo ne. Yoo, beeyaŋ meseŋo fanaŋ ŋa wo ɲoŋ fo jee. Bari saayiŋ senefeŋo, ate faa fanaŋ kodoo i be a landi la fo jaari samaa, fo nuŋ niŋ ate keta daameŋ to i be a bondi la. Aniŋ comme ça a be ke la ɲaadii? Woto fanaŋ n lafita ka moolu hakiloo bulandi jee. Senefeŋo la kuwo be ɲaameŋ, Ala ye a fo subhanahu wa ta'ala ko, وآتوا حقه يوم حصاده. Ko ali si senefeŋo ɲiŋ na hakoolu dii, ka i hakoo bondi, loo meŋ na ali ye teyi, walla loo meŋ na ali ye kati. I ye a faamu? Woto senefeŋo to, ate be ɲaameŋ, ate ka jakoo ka bo loo meŋ na i ye katiroo ke, walla loo meŋ na i ye teyiroo ke, walla loo meŋ na i ye a bondi wuloo kono, i ye a samba naŋ suwo kono. I ye a faamu? Woto meŋ be jee, ate niŋ ɲiŋ naafulu coroosoolu faccata. Naafulu coroosoolu wo fo saŋo ye kamari. I ye a faamu? Niŋ saŋo maŋ kamari, jaka te jee. Bari ɲiŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ koroo ke, i ye a faamu, niŋ i ye senoo ke kari 3 kono, misaali la, walla kari 4 kono, walla kari 5 kono, a moota, doroŋ niŋ i ye a teyi waati wo waati doroŋ, i ɲanta ka jakoo ɲiŋ bondi. Hani a maŋ saŋo kamari. Baawo ŋa Ibn Qayyim rahimahullah, diyaamoo doo ke meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a kendeyaata, a ɲiiɲaata fanaŋ baake, wo tuma be ɲiŋ kuwolu fatamfansi la. Ko Ala la balafaa meŋ ate to joŋolu ye. I ye a faamu, a la kitaabu Zadul Ma'ad, a fo jee to, a be daamiŋ jakoo la kuwo to. A ko niŋ Ala la kuwolu jiibee, Ala la kuwo bee mu hakkima le ti. Ala bee fanaŋ balafaa le ti. A ko a jiibee, Ala subhanahu wa ta'ala, kabiriŋ a ye a je ko, komi beeyaŋ, senefeŋo meŋ ka a ke. Niŋ a tara ko senoo ɲiŋ samaa jiyo le ye a ke, walla jii boroolu, walla baajiyolu le ye a senoo ɲiŋ ke. Ibn Qayyim ko Ala la subhanahu neemoo kamma, i ye a loŋ wo, i la bataa maŋ wara wo to baake. I la bataa maŋ wara wo to baake. Kabiriŋ bataa ɲiŋ maŋ wara wo to baake, wo kamma la, a ko silaŋ 1000, i be wo le dii la. 1000 bee. Wo le be dii la. Bari bataa meŋ ka wo kunna, a maŋ wara baake. Silaŋ niŋ a tara ko, a ko niŋ a tara ko silaŋ i la senefeŋo ɲiŋ, i ka a jii bondi feŋo la semboolu la. I ka a jiibee feŋo la naafuloolu la. A ko tumoo 1000 la talantewo. Bari ɲiŋ ne bataa wara wo doo ti. I ye a faamu? A ko 1000 la talantewo. Wo le mu nisful usuro ɲiŋ ti. 1000 la talantewo, i be wo le ke la jakoo ti. Kaatu ko, muŋ ne ye a tinna, wo doo meŋ ye a loŋ ko samaa le ye a jiiboŋ, walla baajoo le ye a jiiboŋ, 1000 bee, i be wo le ke la jakoo ti. Kaatu muŋ ne ye a tinna, i be a bataa meŋ ko kunna, a maŋ wara baake, bari samaa jiyo le ka a jiiboŋ. Bari kabiriŋ i bataa la ɲiŋ doo kunna, i faŋo ka a jiibee faŋ ye, i ye a faamu, wo le ka kodoolu bondi a kunna, pour a ye jiiboŋ noo, wo tumoo a ko 1000 fanaŋ, sariyaŋo la balafaa kamma la. A ko 1000, i te a bee dii la de. 1000 la talante doo fanaŋ mu i taa le ti. Talante fulanjaŋo, wo le ɲanta dii la. A ko niŋ a tara ko naafulu kotoŋo meŋ be ko kodoolu, sanoolu niŋ kodi foroolu niŋ naafulu coroso meŋ ka soto. Bari wolu, a ko wo, tuma doo wo, wo la bataa wara baata. I ye a faamu? I be taa, ite bari business wolu la. I ye a faamu? Luŋ wo luŋ business i be kiri kara la. I ye a faamu? I be kiriŋ baasoo taa niŋ naa. I ye a faamu? I be fiiroo ke la. I ye a loŋ bataa warata. Kabiriŋ bataa ɲiŋ warata, silaŋ 1000 ɲiŋ na talante sabanjaŋo. Wo le rubu'ul usri ɲiŋ ti. Wo le fanaŋ i be ɲanta wo le je la. Niŋ ko tanjaŋo fo i be a talaa saba le la. Talaa daa foloo mu ite le ti. Fulanjaŋo mu ite le ti. Sabanjaŋo le ɲanta dii la jakoo ti. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu bataa be kunna to la, wo le warabaata ɲiŋ doolu meŋ bee tambita. I ye a faamu, Ibnul Qayyim ye a fo rahimahullah. A ko niŋ rikaasoo le, walla ka miŋ too la rikaasoo, wo le mu, misaali fee, i taata kunkoo to misaali, walla wuloo kono, i be sindiroo la, i taata tereŋ feŋ ma jee meŋ ko jaahiloolu la nunto feŋo le mu, naafulu baa, i terenta a ma jee to. Walla kodi sanu, walla kodi foroo, i terenta a ma jee to. Wo sariya meŋ landi wo to, wo le mu luuloo, luulunjaŋo ɲanta dii la. Komi niŋ 10 ne mu, i ye a faamu, kiliŋ, fula, saba, naani, i terenta a ma to. Luulunjaŋo ɲanta wo le dii la jakoo ti. I ye a faamu. Muŋ ne ye a tinna, luulu, i ye a loŋ wo siyaata domandiŋ. Bari silaŋ, wo doo taŋo, wo doo be taŋo bee le taa la. Taŋo, i be konontoo bee le taa la. Tanjaŋo, i be wo le dii la. Niŋ a keta ko i ye a seneyandi semboo la, i ye a faamu, niŋ i la jii bondiroo le mu. Tanjaŋo la talantee i be wo le dii la. Niŋ ɲiŋ business le mu, tanjaŋo la talantee sabanjaŋo i be wo le dii la. Bari ɲiŋ doo le fanaŋ sooneyaata ɲinnu bee ti, kaatu i ye a soŋ bataa. Wo kamma la, silaŋ luulunjaŋo i be wo le dii la. I ye fula le muta i bulu taŋo. Haa, i ye a faamu. So bee Ala la deemaaroo, Ala la hiinoo, Ala la balafeŋ a dii joŋolu la, wo le ye a tinna i ye kuwolu talaa teŋ. Woto meŋ be jee tooɲaa, bari ŋa meŋ be jee doroŋ, meŋ fota bee to niŋ i ye a jiibee a sooneyaata baake le, a maŋ wara fereŋ, fereŋ, fereŋ. Woto niŋ a be wo ɲaama, ka wo bondi, wo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ be koleyaa la. Ala maa ko moo moo la tan ka bula a kende maa loŋ. A baraka baake, Cheikh. A baraka baake, saayiŋ n lafita meŋ ɲininkaa la wo le mu, Cheikh. Fo niŋ a ye a tara senefeŋo be moo bulu. Maanaa kintoo be a bulu, tubaaɲoo be a bulu. Bari tubaaɲoo te a sii la a dammaa. Kintoo te a sii la a dammaa. Fo a se i kafu ɲoo ma le baŋ? I ye jakoo kontoo siyaa, i ye jakoo bondi, fo nuŋ a be i bee bo la i faŋ ye? Maadaama i maŋ kiliŋ. Fulanjaŋo niŋ a ye a tara kunkoo be moo bulu, tubaaɲoo fewo le mu. Bari a ye doo ke, tubaaɲoo kuŋ foloo le wo ti. Tubaaɲoo kuŋ foloo le wo ti, wo moota. Bari tubaaɲoo doo be jee, wo mu kuŋ labaŋo le ti, wo maŋ moo foloo. Ɲiŋ foloo dammaa te jakoo sii la. Bari niŋ fuloo mu, niŋ a ye fuloo batu, comme ça, foloo a ye wo teyi. A ye a landi, niŋ fulanjaŋo teyita waatoo meŋ na, a be jakoo, niŋ a ye fuloo kafu ɲoo ma, a be jakoo sii la. Saayiŋ, a be muŋ ne ke la, fo a be batu na le baŋ, fo nuŋ a be ɲiŋ doo maa la le? Aniŋ jakoo ɲiŋ, fo moo be, jakoo be bo la kunkoo meŋ to. Comme ça, moo ye kene baa bondi jaŋ. A se sinsiŋ luulu sii le. Kodi, waraŋ, n si a fo noo kiloo nangamoo meŋ bo, kiloo 611, 12, a se wo sii. Saayiŋ, a be wo sii la. Fo nuŋ, niŋ a ye a tara nuŋ, a ka soto na jaŋ. Tuma doo konkoo ka a saabu, moolu ka taa i la senefeŋo ɲiŋ ka a kuntomboŋ. Maanoo i ka a kati, i ka a domo, suunoo i ka a kati, i ka a domo. A ye a tara i maŋ a teyi waatoo maŋ sii. Fo wo se ke noo le baŋ? Fo wo se ke noo, maadaama a maŋ jakoo bondi jee foloo, a se a domo noo baŋ? Ɲininkaari foloo ɲiŋ wo le mu niŋ a ye a tara i ye feŋ ne sene meŋ ko i maŋ kiliŋ, misaali fee, i ye tiyo sene jaŋ, i ye a faamu, i ye ɲoo sene jaŋ, i ye tubaaɲoo sene jaŋ, i ye maanoo sene jaŋ. Bari i ye meŋ soto maanoo to, wo dammaa dammaa maŋ nisaaboo sii, sariyaŋo ye meŋ fo. Misaali fee, wusuku 5, a maŋ wo sii. Aduŋ tubaaɲoo fanaŋ be i bulu, fo dammaa dammaa maŋ wusuku 5 sii. I ye a faamu. Meŋ be jee, lonnaa baa ti rahimahullah, doolu ko i ɲanta i kafu la ɲoo, bari i be mu sene feŋo le meŋ ko, i be buta bankoo le fanaŋ kono. I ye a faamu, i ɲanta i bee kafu la pour i si nisaaboo sii, i si a ɲiŋ fuwaroo la hakoo ɲiŋ kana taa. I ye a faamu. Bari doolu ko hani, maanaa i maŋ kiliŋ, ɲiŋ mu tiyoo le ti, ɲiŋ mu tubaaɲoo ti, misaali fee. Walla ɲiŋ mu maanoo le ti, ɲiŋ mu suunoo ti, misaali fee. So doolu ko maadaama i maŋ kiliŋ wo to, niŋ feŋ wo feŋ ye nisaaboo sii a faŋ ye, wo tuma i si jakoo bondi jee to. Bari niŋ a maŋ, maadaama a maŋ nisaaboo sii a faŋ ye, fo niŋ i ye doo kafu a ma, aduŋ i be meŋ kafu la a ma, aniŋ wo maŋ ke jinsi kiliŋo ti, aniŋ wo maŋ ke lasi kiliŋo ti, wo to i te kafu la ɲoo ma. Wallahu a'lam. Fulanjaŋo, wo le ye meŋ fo misaali fee, i bee mu kiliŋo ti. I bee mu kiliŋo le ti. I ye a faamu. Bari silaŋ ɲiŋ doo moota, i ye a faamu, doo maŋ moo foloo. Misaali fee, sabaabu boyita doroŋ, i ye ɲiŋ doo, i ye tiyo fii, misaali fee. Walla i ye tubaaɲoo fii. I ye a faamu. Silaŋ samaa tara fo lookuŋ fula, wo koolaa i ye tubaaɲoo doo fii. I ye a loŋ silaŋ wolu be ɲoo daŋ na le. Yoo, silaŋ ɲiŋ doo fele a moota, bari meŋ moota saayiŋ saayiŋ, wo dammaa te nisaaboo sii la. Fo niŋ a tara ko meŋ labanta, niŋ i ye wo batu, wo tuma niŋ i ye timma, niŋ i ye laa ɲoo kaŋ i si nisaaboo sii. Meŋ be jee, wallahu a'lam, maadaama i bee mu kiliŋo le ti, i ye a faamu, aduŋ fanaŋ i la alihaaloo sutiyaata ɲoo la, tuma doo daŋo meŋ ka tara i teema, a buka jamfa baake, meŋ be jee wo le i si kafu ɲoo la, pour i si nisaaboo soto, i si naa hakoo soto jee, fuwaroo fanaŋ na niyo ɲiŋ, a si ke noo wo fanaŋ te kasaara la, sariyaŋo la landiroo to. Ɲininkaari sabanjaŋo, wo le misaali fee, ite fele i ye senoo ke, i ye a faamu, ɲoo le mu baŋ, i ye a faamu, walla tubaaɲoo le mu baŋ, misaali fee, i ye a fo ɲaameŋ, silaŋ, A fele janniŋ i la bee ka moo, wala moo ka, i bee ka, i la moo waatoo ka sii. Bari kiliŋ kiliŋolu ne deteta ka moo i kono. Fo silaŋ i ka wo kiliŋ kiliŋo meŋ tomboŋ ka a kati ka a domo i la suuloo kamma. Fo niŋ jakoo waatoo siita i be konti la jee le ba, fo i te konti la? Loŋ ko rahimahumullah, tooɲaa tooɲaa meŋ be jee wo buka konti. I ye a faamu? Bari niŋ i ye a je i be a domo la, hatajoo le keta. Wala hani naafuloo mu naafulu corosoo ti. Misaali fo wuli 5 be i bulu, wuli 10 be i bulu, wuli 20 be i bulu, wala siifaalu. I ye a faamu? Bari a maŋ, janniŋ a ka saŋo sii, a si ke la saŋo faŋo, a si ke noo a la konto faŋo ye nisaaboo sii, sariya ye meŋ fo. Bari silaŋ janniŋ saŋo ka kamali, i la hatajoo ka laa a kaŋ ne. I ka feŋ copoto jee. So ka copoto meŋ ka ke jee, senoo ka a mankendi. Woto silaŋ wo te konti la. Woto a be wo le ɲaama, i ye a faamu, i ye senoo meŋ sene, i ye a faamu, moolu ka a taa, i ye a faamu, wala i faŋo ka a domo, i ye a faamu, wala moolu ka a suuɲaa, wala kunoolu ka a domo, wo bee te konti la kontoo ɲiŋ kono. I ye meŋ soto, wo bee koolaa. Kabiriŋ teeri waatoo siita, i ye meŋ bee soto silaŋ, silaŋ wo le be konti la. Bari i ye meŋ domo janniŋ wo ka sii, moolu ye meŋ domo janniŋ wo ka sii, moolu ye meŋ suuɲaa jee, kunoolu ye meŋ domo janniŋ wo ka sii, i te wo konti la kuwolu kono. Wallahu taala a'lam. A baraka baake Cheikh, n baadiŋolu ye a yitandi n na ko waatoo fele a ye n muta jaŋ ne. Wo kamma la n be duwaa la fo Ala Taalaa se mantaa beŋo ke n bee, lamoyirilaalu aniŋ foorilaalu bee, a se n kanda siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko ate Ala Taalaa subhanahu wa taala faŋo be duɲaa la wo siloo la. Ko n dalita a la ɲaameŋ ka nombal de 9942974, 6642974, 9906338, 690306338, 9903493, 7092022. Niŋ n futata jaŋ n be duwaa la fo Ala Taalaa se kayiroo ke n na bankoo kaŋ aniŋ musilime bankoolu muumee bee kaŋ. Kayiroo te daameŋ to, Alamaa Ala ye kayiroo ke jee, Alamaa Ala kooroo ɲiŋ, Alamaa Ala ye a ke ntolu ye tulu lamoyiroo ti. Alamaa Taalaa ɲooku ɲooku tiyolu la ɲooku ɲooku la ye fuu. Meŋ maŋ ke musilimoo ti, Ala ye funtatirolu muta ka naa Isilaamoo kaŋ, a ye ntolu tu sabatiraa kaŋ. N be duwaa la bee ye, Alamaa Ala ye yamfa n na alifaalu ye meŋ faata aniŋ meŋ be baluuriŋ. A ye lonti kandoo kafu jaŋ n be tarolu meŋ. Wo kamma la n be n na alifaalu kontoŋ na mennu ye a loŋ ko itolu le be n teetee kaŋ programme ɲiŋ to. Baa Lamin Siise aniŋ Baa Yakuba Siise. N be a fo la ali ye ko fo waati doo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.